Les responsables burundais, dirigés par André Ndayambaje, secrétaire permanent au ministère de l'Intérieur, sont arrivés au Rwanda lundi 19 décembre 2022 par le poste frontière unique de Nemba dans le district de Bugesera. La délégation comprend également les gouverneurs de Kirundo, Bururi et Kayanza. Ils sont au Rwanda pour sensibiliser les réfugiés burundais au rapatriement dans leur pays d'origine. Dans leur mission de travail de 2 jours au Rwanda, cette délégation burundaise a rencontré lundi les réfugiés urbains et continue cette campagne de sensibilisation ce mardi dans le camp de Mahama, situé dans le district de Kirehe, où vivent quelques 50 000 réfugiés. À la sortie de la première rencontre avec les réfugiés urbains, André Ndayambaje a fait savoir que le gouvernement burundais s'est donné comme mission de rapatrier ses ressortissants, mais que celui qui veut rentrer au pays doit le faire par sa propre volonté, sans aucune pression. ubu duhejeje kubonana n'abaserukira abahunze baraha mu gisagara ca Kigali no mu bindi bisagara twaganiriye twabashikirije ubwo butumwa nabo baraheza baradushikiriza ivyifuzo vyabo ingene bifuza ko mu gutahuka vyogenda twabigira inama byo twashoboye kuba kwinyisho twabishoboye bindi navyo tuzoshikiriza duhejeje nitwaja Mahama tugakura vyose tuzobishira hamwe tongere dusubire tubiganire n'abakozi baha mu gihugu cy'u Rwanda na HCR duheze turonke inkuru itomoye tuzojana nitwaheze urugendo twavyumvise byo bashikirije bimwe mbere no kubera bari kure kumbure batibonera bumva baronka n'amakuru kumbure adatosoye cyane ari naco gituma bacimvira ko bigifise impamvu mugabe impamvu nyinshi zatumye bahunga ico gihe zisa nizaheze ariko bose ntibahunze kimwe hariho uwo bakumbure ivyo vyaheze we bitamuraba yifuza ko ingorane ziwe nawe zova mu nzira abafise ibibazo by'ubutunzi ibibazo by'imurano bafise n'ibindi bitandukanye ivyo navyo nyene tuzobishikiriza baheze barabe abo nabo bagifise izo ngorane nazo nyene zive mu nzira kuko guhunguka no guhunguka ushatse ariko kandi nuguhunguka umutima uri munda. Patrice Nadohoka, le représentant des réfugiés urbains au Rwanda, a quant à lui indiqué à cette délégation burundaise qu'il y a certaines conditions exigées pour pouvoir rentrer au pays en toute tranquillité. Entre autres, l'exécution du verdict prononcé par la Cour de justice de la communauté est-africaine concernant le 3e mandat inconstitutionnel de feu Pierre Nkurunziza, ainsi que la réhabilitation de l'accord d'Arusha pour la paix et la réconciliation. Ibyinshi turabizi iwacu Burundi dufiteyo abavandimwe dufiteyo inshuti ibiba ku munsi turabikurikirana kurusha nabo nyene kuko ari byo twasanze tubarusha ubu nk'ubu twasanze batazi yuko hari abagenda bakicwa hari abagenda bagahunguka bakagaruka bafashwe nabi hariya abo batware abategetsi baje kuturaba benshi navyo bari bazi ariko twe kubera impunzi tuzikurikirana ku munsi n'abagarutse baduca ko kugira ngo tubasubire kubasabira ubuhungiro muri iki gihugu kandi barabubaha urumva tuba tuzi bitari bike rero twanabasavye ivyokorwa kugira ngo umuntu atarutse urabona hariho nk'abantu ivyabo bamaze kubifata impunzi ziri hano amazu yafashwe amapariseri bari bafise yafashwe amakonte yugaye imbere nk'udufaranga bakorera usanga konti yugaye amashirahamwe menshi amakonti yabo arugaye hariho abafise amamanda ni ukuvuga bari ku mitahe mpuzamakungu bumva ntashaka kugenda bashamufata kandi tuzi yuko ntuze sentare yo muri kano karere ka Yase yaciye urubanza ivuga yuko iyo manda twahunze itari manda y'ukuri ni ukuvuga yuko gushika uno munsi ibituma byose twohunguka mu muco biriho bakurikije amategeko bakavuga bati twebwe natwe ivyo badusavye mu masentare n'ibindi ngo bababwiye ati nimusubire ku makoro darusha niyo yubatse igihugu n'ivyo babisubiye ko bakasubira muri amategeko bakayubahiriza ntacobuza kudutanga numva ntitwahunze ngo twarabagwane cyangwa twatera leta twahunze ko amategeko atakurikijwe nk'uko yari ameze kandi yakingira bose urumva rero ubu amategeko ariho akingira bamwe. C'est la première campagne de sensibiliser des réfugiés burundais à se rapatrier, entamée au Rwanda depuis 2015. Selon le ministère rwandais chargé des réfugiés, un total de 30 315 réfugiés sont rentrés au Burundi depuis 2020. Actuellement, 50 329 réfugiés burundais vivent au Rwanda, la plupart dans le camp des réfugiés de Mahama.